Senina ras turang, sibenaken kebaktin mingguta, sope denga sibenaken, sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, janah kataken kami bujur man baNdu, Bapa, sebab i bas jam erpagi-pagi enda, Tuhan, enggo berekenNdu man kami kegeluhen si mbaru, kesehaten si mbaru dingen ukur si erlayas, Bapa. Enggo sikap kami, anak-anakNdu jemaat GBKP kilometer 8 Padang Bulan, Tuhan, lako ngelaksanaken ibadah kebaktian minggu kami, Bapa. Ersikap kami i bas rumah pertotonNdu enda, Bapa, deba ka kami anak-anakNdu ngikutisa i bas jabuna masing-masing, Bapa. Janah pe Tuhan, anak-anakNdu si ertugas, song leader, tim IT, bage pe serayan Tuhan si ermomo, koordinator kebaktian, si ngalo-ngalo jemaat i bas pintu rumah pertotonNdu enda. Enggo ersikap kerina, e maka pasu-pasuNdu min, Bapa. Terkhusus man peliturgi kami, bage pe pendeta kami, si entisik nari, Tuhan, nehken tentang kebenaren firmanNdu, Bapa. Pasu-pasu dingen tuahi persikapenna, Bapa, maka kai kari si turikenna tentang kataNdu, Bapa, firmanNdu, Tuhan, banci mpegegehi kami, guna kami ndalanken kegeluhen kami sentudu ras peratenNdu saja, Bapa. KesahNdu si Badia, si mimpin ibadah kami enda, Bapa, maka badia min kebaktian kami enda i lebe-lebeNdu. Endam toto kami, Bapa, alemi kal kami i bas salah dosa kami, sebab reh kami ertoto man baNdu arah gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Salom, ras mejuah-juah man banta kerina. Ikataken kami, turang ras senina, i bas Tuhanta Yesus Kristus selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Ikataken kami kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidekehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna momota mari sinen i bas lembar momonta. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan si erkeleng ate, mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tepasna. Mulia dingen mehaga. I bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jawab njaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas diri ras kita teman manusia. E maka i bas Minggu Hak Asasi Manusia enda, ibabai kita guna sedar maka kita kerina e me manusia si merga i adep-adepen Dibata. Kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulat ukur. Kai kin erti geluhta? senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu gulat ukur. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar Jesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia kita kerina gelah. Amin. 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 Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta nari. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata. Daten me kerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelehenta. Mata ukurna rebana, geluh peratenna siangka, adi geluhta ikepkepna, tentu malem kal ateta. Si ngikut pedah Dibata, daten me kerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelehenta. Pujin man Dibata si Mada Kuasa. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terundu, imbang si ngelawan Kam isompetNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Tole nari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Adi kuidah ampar bintang. sera, ras sora lenggur guntar kubegi. O Tuhanku, i je ukurku mama, ngidaminna kerina tinepaNdu. Maka pusuhku e pehaga Kam, pelih me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehaga Kam, o Tuhanku, pehaga Kam. Paksa Kristus nilo aku, keriahenku tuhu mbelin je. Perban dosa kai jadi kesikelku, idah sinar seh terang ayoNdu. Maka pusuhku e pehaga Kam, o Tuhan Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehaga Kam, o Tuhanku, pehaga Kam. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisedari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta. Ngaku kami, Tuhan, maka gatin nge labo isadari kami, maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai dalanken kami sura-suraNdu, guna njagai ras ngergaken kegeluhen, e maka lanai idah doni enda pendahinNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia. Kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepaNdu si deban. Seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erbana-bana. Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng. Paksa teneng ibenaken. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbales man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken ras kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji Ia arah rende kita i bas kitab ende-endenta nari. Kristus Tuhanku, Kam terang doni e, bagi min ukurku, sampat aku pe mekuah atendu man perdosa e. Aku lit aku bas susahku e. Alemi dosaku, o Tuhanku e, mambruk pedaranNdu man gunangku pe. Bere maka ku gejap kekelengen e, sedekah geluhku i bas doni e. Gundari seh kita i bas ngoge Kata Dibata, bagian si pemena, si ibuat i bas Esekiel 18 ayat 7 seh 9. Esekiel 18 ayat 7 seh 9. Ogeken kami secara tunggal. Esekiel 18 ayat 7 seh 9 bagenda nina, "La pernah ise pe itipuna ntah pe irampasna. Barang-barang jaminen kalak si rutang bana tetap iulihkenna. Si kelihen iberena man, kalak si manjang-anjang iuisina. Adi kalak minjam duit man bana, la pernah ibahanna erbunga. La ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perubaten ibelaskenna keputusen si bujur. Kalak si bage patuh kap man perentahKu, janah alu metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak benar, e maka nggeluh me ia, bage nina Tuhan si erdolat." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Keleng ateNdu nemani kami, naruhken kami, ras peatanken kami lit i bas kebaktin wari si sendah. Baik si hadir i bas gereja enda, bage pe si ngikutisa aru live. Bapa si ni Surga, i bas minggu kami ngergaken kegeluhen enda arah rukur kerna hak asasi manusia. Ngerana dage Kam man kami kerina tole, Tuhan, gelah tuhu-tuhu kami si erga-ergan kerinana nggeluh malem ate kami, seh maka la kami nggeluh bera-bera. Sikap kami megiken kataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, i bas minggu ngergaken hak asasi manusia i tengah-tengah gerejanta, Kata Dibata si jadi renungen ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Johanes, Johanes bindu 8, benaken ayat 1 seh 11. Johanes 8 ayat 1 seh 11, kuogeken man banta kerina alu tunggal, bagenda katana, "Sekalak diberu terdat erlua-lua." Kenca bage mulih jelma si nterem e ku rumahna sekalak-sekalak, tapi Jesus lawes ku Uruk Seton. Pepagina mulihken Jesus ku Rumah Pertoton, kalak si nterem pe reh ka ndahi Ia. Kundul Jesus jenari ibenakenNa ngajar. Paksa Ia ngajar e reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem e. Jenari nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas Undang-undangta isuruh Musa, maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam, kuga nindu?" Kalak enda nungkun guna ncuba Jesus, atena gelah lit dalan ngaduken Jesus. Tapi mungkuk Jesus, isuratina taneh alu jari-jarina. Lalap igegehi kalak ndai nungkun, perban si e jerugak Jesus jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa? Ialah lebe mentersa." Kenca bage mungkuk ka Jesus, isuratina ka taneh. Megi jabap Jesus enda lawesen kalak ndai sekalak-sekalak. Mulai i bas si metuana nari, seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Jerugak Jesus jenari nina man diberu e, "I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin lit sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan." Nina Jesus man bana, "Adi bage, Aku pe la ngukum kam, la kam Kuukum. Mulihlah, olanai bahan si la ngena ate Dibata." Terjeng i jenda Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu ngergaken HAM dingen tema si jadi renungenta, "Bahanlah si ngena ate Dibata." Bahanlah si ngena ate Dibata. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. I bas minggu HAM, pedah Tuhan ngingetken kita, uga situhuna kita ngergaken kegeluhenta enda. Uga kita ngejapken bage regana akap Dibata kegeluhenta enda. E si jadi perenungenta sendah, sebab memang meherga kal kita i lebe-lebe Dibata selaku tinepaNa. Tapi megati kal kita lanai ngejapken dingen la ka ngasup ngergaken geluhta i lebe-lebe Dibata, seh makana kita njagai dirinta i luar, i darat rancangen Tuhan. Seh maka alu bage so siarap, megati kal kita mbereken penghargaan nandangi dirinta, alu lanai memperhitungken kalak si deban. Padahal kita meherga dingen tergejap meherga e erkiteken temanta nge. Tapi megati temanta e jadi alat man banta guna ngangkatken dirinta, guna ngergaken dirinta. Si kin e situhuna, tanpa sadar kita, kita enggo mengancam geluhta, ketunduken kita la ngasup ngergai kegeluhenta enda. Alu bage dage, uga dage kita i bas ngergaken kegeluhen enda? Proses kegeluhen i bas sejarah manusia tetap enda jadi percakapen, seh maka lit irumusken soal hak asasi manusia. Baik i bas tataran internasional kerna Perserikaten Bangsa-Bangsa alu beranjak kerna ngergaken manusia i bas hak-hak dasarna. Bage pe tentuna kemerdekanta Republik Indonesia lit ipalasi i je. Makana la banci lang kita sada ras si debanna saling menghargai. Dingen HAM ningen e, e la bergantung ku bas sada-sada konteks budaya. Bage pe la sekedar lintas budaya, tapi e milik setiap budaya. Termasuk kita pe kalak Karo, termasuk pe bangsanta enda. Anem ngge i bas dosa, terketunduken kita la pentar, maka lit kuan-kuan istilah homo homini lupus. Manusia jadi serigala nandangi manusia. Eng si mengancam kita erkite-kiteken memang la siantusi uga kin situhuna kegeluhen enda. E maka man banta kalak Kristen, i bas kita enggo erlajar mbages ku bas Pustaka Si Badia, maka uga kita gelah bebas sebagai manusia tinepa Dibata, si kin i bas awalna nari pe Dibata enggo njadiken kita mehuli. I bas Kitab Kejadin ikataken maka manusia itepa Dibata rikutken tempasna, rikutken gambar Dibata. Alu bage kepeken, rikutken penilaian Tuhan, kerina kita enda sungguh amat baik. Ya, jadi alu bage i bas pengantar enda, teku ngatakensa man banta rikutken pemahaman teologi, rikutken Dibata, sada pe kita enda la lit si la jore. Semua amat baik. E maka dina khotbah HAM rusur kubaba kita i bas perenungen. Enda pe kubaba ka kita i bas perenungen. Sitatapenlah kita. Cubaken sapih-sapih kita si ndeher ras kam, cubaken sitatapen kam. Si rumah pe cubaken tatap anak jabunta. Ise si idah kita? Erkiteken gendekna rusur perukurenta, maka si idah anak jabunta e pe masalah siakap. Tapi sendah rikutken kata Dibata enda, ape ka kita ngerana soal ngergaken manusia, itulah wajah Allah. Me tatapndu nge aku e diaken. Idahndu ayo Dibata i bas ayoku e. Ini rupa Allah, kuidah ka ayondu e pe rupa Dibata. Tapi erkiteken dosa, eng si erbahansa ceda, lanai kita ngasup ngergaken ayo Dibata i bas kegeluhenta. Seh maka i bas invokasio ndai, Amos ngerana alu mbages kerna keadilen, gelahna min e igeluhken. Sebab i bas paksa e, rikutken perukuren manusia si gendek-gendek, kalak si lit ndatken kesempaten mehaga iakapna bana, erkiteken lit duitna, erkiteken lit kejabatenna, erkiteken lit kesempaten-kesempaten pehaga bana, pekitikna kalak si deban. Iguro-gurokenna anak melumang, iguro-gurokenna kalak musil, bahken idayakenna jadi kebayakenna. Seh maka merawa kal Tuhan arah sorana si isoraken Nabi Amos. Ise pe kita enda kerina seri i lebe-lebe Dibata. Ula ka sipakeken kesempaten-kesempaten si njulmit e guna ngagahken dirinta, pagi pe mate nge kita. Tapi uga kita banci nggeluh, berlaku adil dan jujur, berlaku benar di hadapan Tuhan, e nina Nabi Amos ngerana alu sora megang. La kita sipandang punjuten. Bagi nina Nabi Esekiel pe, luar biasa ka nge erkite-kiteken enggo nterem kal kalak Israel nalahken nini tudungna, bapa nandena, alu ungkapen, "Adi bapa man buah si macem-macem, engkai maka anak ngilu ipenna?" Labo berlaku si e i bas kegeluhenta, nina Esekiel. Tapi nina Esekiel, "Nggeluhlah kam alu bujur mehuli i lebe-lebe Dibata. Ula kam nembah berhala-berhala, tapi kelengi temanndu manusia, ikutkenndu perentah Tuhan, terkelin kam. Jungkir balik pe bapa nandendu, jahat pe ia, labo e iukumken man bandu. Alu bage, engkai maka kam ndatken ukum sendah, labo ban nande bapandu, tapi erkiteken pengkebetndu i bas dosa e nge, maka kam mate." Jadi, Esekiel pe alu telkas kal ikatakenna, sebab jungut-jungut kalak Israel, "Engkai maka kami ibuang ku negeri Babilon enda, adi bapa nande kami nge si la nembah Kam, Tuhan?" Tapi kepeken ia pe terikut la nembah man Dibata. Jadi alu bage, i bas kegeluhenta secara realistis pe sendah, kam ras aku ikutkenlah Tuhan. Ola ka salahken niningku pe marenda labo tek man Dibata ninta, lang. Tapi adi begindu sora Tuhan sendah, ikutkenlah. La ka bo si pemersik ukurta. Saja bage me wari enda. Maka nina Nabi Esekiel, "Nggeluh me kam adi kam ngikutken perentah Tuhan." Jadi si e labo ibahan-bahan, tapi megati kal terjebak manusia. Bagi bahan khotbahta sekali enda luar biasa jadi perenungen man banta. Uga kalak Parisi ras guru undang-undang terganggu kal man Yesus. Sebab Yesus nuriken kerna kebenaran Dibata dingen nuduhi kelepaken pengkebet i bas dosa, anem gia tempa-tempa kalak Jahudi ndalanken undang-undang Dibata. E maka tersinggung kalak enda erkiteken Yesus ngerana soal kekelengen, soal kebenaran. E maka igugat kalak enda pengajarenna. I ja nari kin rehna pemetehna e? Sebab memang idahna Yesus e, e me anak Jusup ras Maria i Nasaret nari. Guna njawab si kerina maka nina Yesus i bas Johanes 7 ayat 16, "Kai si Kuajarken e labo i bas Aku nari, tapi i bas Dibata si nuruh Aku nari nge e." Reh nembehna ate kalak enda, sebab teraku-aku Yesus nandai Dibata. I bas reh nembehna atena, seh maka ia ersura-sura lako nangkap ras ngaduken Yesus. Sebab ungkapen Yesus ndai, "Kai si Kuajarken e labo i bas Aku nari, tapi i bas Dibata si nuruh Aku nari nge," alu bage pang ia menghujat Dibata, ngataken Dibata e ndeher ras ia. Ngaku-ngaku. Tapi la terantusi jelma si nterem, maka reh mbukbukna atena. Maka i bas bahan khotbahta enda, asum Yesus nerusken pengajarenNa i bas Rumah Pertoton, ikataken ndai maka reh me kalak enda, guru-guru agama Jahudi ras kalak Parisi, njumpai Yesus alu maba sekalak diberu si terdat erlua-lua. Atena mpermelaken Yesus, bage pe ndarami salahna guna ngadukensa. Alu ungkapen nina kalak enda man Yesus, "Enda diberu enggo idat kami erlua-lua. Adi nina Undang-undang Musa, la banci lang iukum rejam, ibenteri seh mate, kam uga nindu?" Luar biasa memang. Uga cara kalak enda nidingi Yesus. Sebab rikutken perukurenna, adina nina Yesus ukum ia, berarti kai si ajarkenna la sentudu ras pengajarenna i bas praktekna. Sebab ia ngajarken soal kekelengen, pentingna erti kegeluhen. E maka adina ukum ngikut undang-undang, ertina gagal i bas pengajaren si enggo iajarkenna si sedekah enda. Tapi adi nina, "Alemi, pulahi," ertina ngelanggar undang-undang si enggo iajarken Musa. Alu bage banci ia itangkap dingen iaduken. Perpulungen kekelengen ni Tuhan. Tangkas kal man Tuhan Yesus isi pusuh kalak enda. Labo menegakken tah pe ngikutken Taurat alu tuhu-tuhu, adina memang kin ndai atena menegakken undang-undang tah Taurat e, labo min ndai diberu saja ibabana, tapi dilaki si ikut erlua-lua ras ia pe harus nge ibabana min ndai. Tapi bage melicikna perukurenna, labo atena negakken Taurat. Seh maka asum isungkun kalak ndai, "Kam uga nindu?" Johanes nuliskensa maka Tuhan Yesus tungkuk dingen nuratken i bas taneh alu jari-jarina. Lit cataten-cataten. Secara simbolis ate Tuhan Yesus ngatakensa nina, "Maka Aku nge si enggo mereken Taurat nandangi kam. Aku nge si nulisken 10 pedah Dibata e." Saja bage me simbol ndai la idat jelma si nterem, la idat guru undang-undang ras kalak Parisi. Alu megang, "Kam uga nindu?" Erkiteken bage, Johanes ngatakensa jergak Yesus, e maka nina, "Ise kam si langa pernah erdosa, kam lebe menterisa." E maka mulihi ia nungkuk, nulis-nulis ka ia i bas taneh. Dingen lit cataten i je maka sada pe la lit si menteri diberu ndai, dingen benaken i bas si metuana nari, seh ku bas si ngudana lawes, seh makana Yesus nari ngenca ras diberu ndai i je. E maka jergak Yesus nina, "I ja kerina kalak ndai? La lit sekalak pe si ngukum kam, bibi?" "Lang. Adi bage, Aku pe kam la Kuukum. E maka mulihlah, ula nari lakoken si la ngena ate Dibata." Perpulungen kekelengen ni Tuhan. Ertina bagena me kepeken i bas perenungenta Minggu Ham sendah. Bagi man diberu ndai ikataken Yesus, "Mulihlah, ula nari lakoken si la ngena ate Dibata," jadi temanta, "Bahanlah si ngena ate Dibata." Ertina, mari kita saling menghargai dalam kehidupan. La lit kita si bujur sada pe lang, tapi kerina kita meluat i lebe-lebe Dibata. Saja arah enda banci kita ngukuri alu mbages perjuangen HAM i bas paksa enda. Hak dasar si melekat i bas dirinta. Labo sekedar transbudaya i bas erti kalak Batak, kalak Karo, kalak Jawa, ntah kalak Eropah, kerina e situhuna ngakui hak dasar e. tapi labo sekedar lintas budaya. Tapi kepeken i bas kerina budaya e, HAM harus dikerjakan, dihidupi, termasuk kita kalak Karo. Kai kin e? Manusia tinepa Dibata si meganjangna. Sikataken Homo sapiens. Manusia yang berotak, manusia yang berpikir, manusia yang berakhlak. E kita. E kita. E maka nina Doktor Arieh Jan Peyser, kita juga adalah manusia sosial, homo socius. Labo kita ngasup nggeluh sisada, tapi kita hidup dengan sesama. Seh maka HAM ndai terbagesen kal ikatakenna, maka kita juga adalah homo faber, makhluk yang bekerja. E maka enda pe penting ka nge, tah enggo ndekahsa kita enda stay at home, enggo latih siakap, jadi jujur kita ngakuisa, latihen nge kepeken la erdahin asa erdahin. Amin. Cubaken, e pe jujur kita, sedekah enda mungkin jungut-jungut kita ban dahin e, tapi kepeken kita makhluk yang bekerja, tidak bekerja itu menjadi bingung dan capek. Karena kita adalah homo faber, makhluk yang bekerja. E maka dijungut-jungut kam i bas kesempaten si ibereken Tuhan erdahin, kam melanggar hakikatndu, dan itu melekat sebagai hak dasar manusia. E maka i bas homo faber ndai e sebagai hak asasi manusia, kepeken bage me kita i bas kegeluhenta enda, arah kita erdahin, Tuhan masu-masu kita, ncukupi kerina keperlun geluhta. Bage pe kepeken i bas pendilo Tuhan, i bas kita erdahin, mengelola, mengusahakan dan memelihara dunia. Kepeken ibereken kepentaren man banta guna mematahkan, guna melawan tantangen-tantangen alam si kin memang ia pe asing nandangi kita, tapi uga gelah alam enda bersahabat ras kita. E erdahin. Alu bage, tantangen-tantangen alam ningen e, kita mengubahsa e jadi sahabat kepada kita. Itu kerja. E maka ola kita jungut-jungut i bas erdahin. Berupayalah untuk mengubah tantangan itu menjadi sahabat dalam hidup kita, supaya kita hidup damai sejahtera. Bage pe i bas erdahin, sebagai homo faber ndai nina, kita mengembangkan diri melawan materi alam untuk mewujudkan potensi diri, berkarya dalam kehidupan. Cidahken potensindu. Gargari potensindu, hebat kal kam itepa Dibata. Jadi penting enda nina Doktor Ari Jan Fleischer i bas kegeluhenta sebagai homo faber, e me hak-hak melekat i bas kita. Ula sipungkiri si e nina, sebab megati enggo malas manusia ndai erkiteken kesempaten-kesempaten ijadikenna e jadi sada keduduken i bas dirina dingen imanfaatkenna kalak si deban, e nge si lanai pas, em kegeluhen i bas dosa. E maka man banta kalak Kristen, tangkas kal idilo i bas homo faber enda perpulungen kekelengen ni Tuhan, i bas kita ngergaken HAM, 6 wari kam erdahin, wari si pepituken, bereken man bangku nina Tuhan, i bas erti, bekerjalah maksimal dan hari ketujuh itu, mari bersenda gurau dengan aku. E maka ku gereja enda bersenda gurau dengan Tuhan. Labo beban enda reh ersembah enda, lang. Enda bersenda gurau dengan Tuhan, kita memuji Dia, Dia memberkati kita. Kita memuliakan Tuhan, mendengarkan Dia, Dia memberkati kita. Jadi ku gereja ningen e bersenda gurau dengan Tuhan. Alu bage, hak dasar manusia si berikutna nina, e me homo ludens, hak untuk bermain. E maka, ula mopndu kalak erban salanaya ngasup tawa. La hakndu e, la hakta e. Tapi bere dia berekspresi, biarkan dia tertawa, biarkan dia tersenyum dalam hidupnya dengan bebas. Homo ludens. Jadi ena me kepeken HAM ningen e sendah erlajar kita, gelahna kita nggeluh i bas sukacita yang diberikan Tuhan i bas kegeluhenta. Maka man banta kalak Kristen, mari dage ngasup kal kita mperjuangkensa enda jadi perjuangan, sebab nterem denga kalak si la ngantusisa. Sebab memang, ise kin manusia? E maka i bas buku si kupelajari, manusia gambar Allah, manusia citra Allah, janah ikatakenna, Ecce Homo nina, "Lihatlah manusia itu." Ise maksudna? Yesus. La ertaktak kerna kesalahen kalak, erlajar kita. E maka diberu ndai asum ibaba man Yesus, memang guna mengubah pola pikir jelma si nterem. Tindaken hukum sedekah enda, ponis sedekah enda si erbahanca manusia semakin runyam, semakin takut hidup. Tapi Yesus mengubahkan tatanan etika sosial, moral i bas kegeluhen enda. E maka ise kam si la erdosa, kam lebe ngukumsa. Jadi jenda kepeken penting man banta, asum kita ertembe-tembe ras kalak si deban, marilah ula pedasta kita ngukum kalak. Janganlah menjadi hakim terhadap sesamamu. Erlajar dage kita. E maka ise si la erdosa, ia lebe mentersa. Kepeken jujur kita, semua kita makhluk terbatas, makhluk berdosa, yang patut dihakimi, yang patut dihukum. Tapi enggo tuntas i bas Yesus. Yesus ngatakensa, "I ja kalak ndai kerina? La lit si ngukum kam lang. Aku pe la ngukum kam. Mulihlah. Ula nari lakoken si la ngena ate Dibata." Alangkah indahnya hidup kita sebagai anak-anak Tuhan. Ketika kita mampu ngikutken Yesus, Ecce Homo, lihatlah manusia itu, kepeken i bas Tuhan Yesus enggo tuntas. Kinitekenta e, basic trust, la banci la nggeluh i bas kita, tuntas i bas Yesus. Ikutkenlah i bas kegeluhenta. Lakokenlah si ngena ate Dibata, e si ilakoken Yesus. E maka guna maba jelma si nterem ngelakoken si ngena ate Dibata, mungkin i bas proses, karena mereka belum mengenal kehendak Tuhan. Yesus pe sadarina kal e, i kayu persilang ikatakenNa, "Alemi kalak enda, Bapa, sebab la ietehna kai si bahan e." Alu bage kepeken erlajar kita i bas HAM sendah, ntah lit ipalitken kalak si salah man banta, ntah lit ikatai-katai kalak kita, ntah lit persekongkolen kerna kita guna ngaduken kita sendah tuntas man banta i bas Minggu HAM enda. Perpulungen kekelengen Tuhan, marilah kita bekerja dengan maksimal dan bersenda gurau dengan Tuhan. Dan kita pakaikan waktu kita juga bersenda gurau dengan sesama kita, karena memang hanya itulah kehidupan. E si kataken HAM e melekat i bas dirinta. Tersenyumlah, bergembiralah, bersukacitalah, nikmati hidup dengan melakukan kehendak Tuhan. La ietehna kai si bahanna e, erkite-kiteken memang langa tandaisa sura-sura Dibata, langa tehna kai si ngena ate Dibata. Tapi kita jemput bola. Sebab memang i bas kegeluhenta enda pe secara konteks budaya bagi bermain sepak bola ka nge kepeken kita. Adi offside kena hukum bage kira-kira. Adi offside, kena hukum. Kalak nipak bola, lanai kita. Bage-bage saja kepeken i bas kegeluhen enda, ola kita offside. Ula kena free kick. Tapi nggeluhlah, bekerjalah dengan maksimal, homo faber. Dan kita bermain dalam hidup kita, homo ludens, menyatakan bahwa kita adalah homo sapiens, makhluk si rukur, makhluk sosial, nggeluh i tengah-tengah kinirsadanta, semaka i bas masa-masa pandemi enda pe la kita kebenen arah berpikir, tapi mari satu dengan yang lain kita saling menghargai. Tuhan si masu-masu kita kerina, i bas kita berjuang ngergaken hak asasi manusia. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Wari enda mbages kal kami ibabai erukur. Maka rikutken perukuren kami, ise salah arus iukum. Semaka megati i bas perdalinenna kalak si lit kesempaten mpermain-mainken hukum ia rusur si benar. Kalak si musil, si la erpemeteh, e rusur jadi tumbal ketidakbenaran, ketidakadilan. Tapi kenca kami rukur i bas kai si ilakoken Yesus i bas pedahNa, nandangi diberu si terdat erlua-lua, la lit si pang ngukumsa erkite-kiteken hukum moralitas, hukum kekelengen si iajarken Yesus. Maka Yesus pe la ngukumsa. Nina, "Aku pe la ngukum kam, mulihlah. Ula nari lakoken si la ngena ate Dibata." Alu bage Bapa erlajar kal kami, maka kami pe la meter-metersa ngukum kalak si deban. Bahkan pang kami ngatakensa, i bas kesalahen kelepaken kalak, "Aku pe la ngukum kam, tapi mulihlah. Ula nari lakoken si la ngena ate Dibata." Alu bage kerina kami rikutken tema sendah, nggeluh ngelakoken si ngena ate Dibata, enda me sura-suraNdu Bapa i bas kegeluhen kami. Pepanken pasu-pasu, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kena kita tedis. Siakuken kinitekenta raduken kena kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kineken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina, sidengkehken sada ende-enden pujin i bas song leader nari. Kemulian man gelar Tuhan. E maka perpulungen kerina i bas keriahen gejapken perkuah ate Dibata, kataken bujur i bas kerina dampar kegeluhenta, enggo sisikapken persembahenta, raduken ras persembahen persepuluhen ras si debanna. Dage Tuhan si masu-masu kita, e maka mari sibaba kerina e i bas pertoton, rikutken pertoton syafaatta. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i tengah-tengah kebaktin enda nari pe Bapa, kami penangkih pingko-pingko kami, ngataken bujur dingen ermengkah ate kami, Tuhan. Sebab igejapken kami nge keleng ateNdu si la ersibare pekena-kena kami, si i bas paksa enda mejuah-juah kami. Anem gia kami lit i bas perbeben si mberat, iperhadapken denga i tengah-tengah pandemi virus corona, dingen bergumul raduken kerina pemerentahen uga memutusken rantai penularen virus corona enda. Saja enggo ibereken man kami kerina perukuren. Adi ngikutken protokol kesehatan, bagem kepeken banci ngadi penularen enda. Tapi megati ka kami la tek. Dingen bebas ka iakap kami kami kerna virus enda. I bas wari enda, Bapa, ibabai kami gelahna sada ras si debanna lit i bas beren rukur disiplin kami. Dingen kerina kami enda i bas ngikuti kedisiplinen enda, mejuah-juah kami, Bapa. Dage pasu-pasu perpulungenNdu, jaga kawali kami kerina. Ertoto kami, Bapa, i bas nggejapken belina perkuah ateNdu e, rasa syukur, ngataken bujur, i bas ngonehken persembahen, bagin persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur piga-piga ngawan perpulungen. Pasu-pasu Kam, Bapa, igejapkenna maka ertambah-tambah nge gegeh ras keriahen i bas kegeluhenna sekalak-sekalak. Pasu-pasu gerejaNdu i bas terus lako nehken sura-suraNdu mpersingeti kerina perpulungen, gelah nggeluh ngikutken kataNdu. Khususna i bas minggu enda, ngasup ngergai manusia, tinepa Dibata si meganjangna, si erga-ergan. Pakeken dage tetap gerejaNdu guna ersaksi, ersada ras sikeleng-kelengen. Jadi model i tengah-tengah doni enda, gelah reh teremna kalak si tek man baNdu, Bapa. Bapa si ni Surga, e maka ertoto pe kami kerna sura-sura anak kekelengen kami si atena erjabu ipasu-pasu. Baik i Kabanjahe bage pe i runggun kilometer 8 enda. Adrian Dharma Putra Tarigan ras Ivan Aginta Beru Ginting. Rencana ipasu-pasu i bas wari Sabtu tanggal 10 Oktober i Kabanjahe. Bage pe kekelengen kami, Ruspiandi Ananta Purba ras Isbet Helentina Beru Tarigan, i bas wari Rabu tanggal 7 Oktober i GBKP kilometer 8. Kam dage Tuhan si pedauh langa bat, gelahna kerina erdalan alu mehuli, keluarga ras perpulungen pe. Asa bancina nggejapken i tengah-tengah pandemi korona enda ngikuti protokol kesehatan, tek kal kami, Bapa. Banci erdalan alu mehuli. I bas wari Rabu enda, ilakoken sidang majelis runggun guna ncakapken kerna perdalinen gerejandu. Jujuri Tuhan pasu-pasu. Bage pe kerna ngawan reguler i bas kebaktin si peduaken minggu enda. Dingen lakon peridin si badia i bas minggu tanggal 11. Gelah kerina anak-anak kami si kitik denga banci ibaba, lako iperidiken i tengah-tengah gerejandu. I bas paksana Tuhan Kam jujurisa. Ertoto kami nandangi keluarga si erceda ate. Bereken Kam gegeh pengapul man bana kerina. Si sakit i bas paksa enda Tuhan, dudurken tanNdu si melias. Pasu-pasu tambar pangan inemen si ialokenna gelahna sehat ia. Si lit i bas kebiaren, nggeluh bera-bera, petetap Kam ukurna, Bapa. Seh maka inanamina keriahen si reh i bas Kam nari. I tengah-tengah uga pe kelekna perbeben si ialaken kami, Kam tetap kap erdahin guna kiniulin kami. Kuga kami saber ngidahsa nimai perbahanen Tuhan e. Bage me kekelengen kami enda pe luah i bas pergumulanna nari. Runut kami ertoto kerna pandemi korona enda. Endesken kami man baNdu, Tuhan. Rikutken upaya-upaya manusia ilmuwan alu ngelitken vaksin. Tuhan, i bas paksana nangtang kami i bas kebiaren virus korona enda nari. Ula nari ndekahsa bage pengarapen kami, Bapa. La serta syafaat kami. Kam dage si ngkuhisa, Tuhan. Tentuna, i bas pemeliharaNdu, kami ndalanisa mejuah-juah, bahkan lebih asa si e, ngasup kami naksiken kerna kuasaNdu si mbelin arah kegeluhen kami. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6, "Aku Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Alu gegeh i bas Dibata nari, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia, radu ras tinepandu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna mpelimbarui kegeluhenta manusia, radu ras tinepaNa si deban. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga ras mpelimbarui kehamatenku, Nandangi kerina temanku ras tinepandu si deban. Dibata tetap ersura-sura, makeken kita jadi perkakasNa, guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku nehken kekelengenNdu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Sipepaguhi perpadanenta alu ras kita rende. Sura-sura Yesus bangku, ersinasa tetap. Nggeluh bujur ras mehuli, si ngena ateNa. Ersinasa terang, em si nisuraken Yesus, ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Pehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus kita, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami. Olangilah kami i si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Bujur ninta man Tuhan kebaktinta enggo dung, sekali nari erpengendes kita man Tuhan, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa, bujur kataken kami man baNdu, Tuhan. Igejap kami pengarak-ngarak KesahNdu si Badia i bas kebaktin kami enda, Bapa. Mulai benana nari seh pendungina enggo erdalan alu mehuli. Enggo ka angkatken kami puji-pujin kami man baNdu, Tuhan, janah ibegiken kami kerna kataNdu arah kemahenNdu pendeta kami. Uga kami arusna ndalanken si ngena ate Tuhan, janah ipertegas i bas Johanes 8 ayat 1 seh 11, Tuhan. Uga kami la ngukum teman kami si ersalah, tapi ras kami siajar-ajaren, Tuhan. gelah arah si e Tuhan, termulia gelarNdu, malem pe ate kami, tetap terpuji gelarNdu i bas kegeluhen kami, Bapa. E maka tetap pasu-pasuNdu kegeluhen kami, sampatiNdu kami i bas ndalani kegeluhen kami, maka malem ate kami, Tuhan. Tik nari, Bapa, mulih kami i bas rumah pertotonNdu enda nari, Tuhan. TaruhkenNdu kami ku jabu kami sekalak-sekalak, jumpa ras keluarga alu dem keriahen ukur. Bage pe senina turang kami si ndalani kebaktin i bas jabuna masing-masing arah live, Bapa. E pe pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan, makana malem ate kami erdibataken Kam, Bapa. Alemi kal kami i bas salah dosa kami, Tuhan, maka tetap patut kami igelari anak-anakNdu saja. Kawali kami, Tuhan, terkhusus pendeta kami i bas pelayanenna, bage pe kami kerina si ertugas i bas kebaktin enda, maka mejuah-juah kami kerina, tetap semangat kami melayani i bas peken anggurNdu. Enda me toto sembah kami man baNdu, Bapa, reh kami arah sada gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Jadi sentabi lebe jenda erkiteken senina turangta lit atena ermo mengenai pemasun-masun anak kekelengen. Jadi, sabar kita lebe nggentisik. Mari lubuh kami kam, Abang. Ya, jadi mindo maaf kami ntisik buat kami waktunta, harusna min ndai pas momo langsung iban kami ngundang enda. Ya. Jadi ndih, kataken. Ya, bujur, i bas kesempatan enda, sentabi kami man bandu, pake kami ntisik kerna waktundu. Jadi kami cinder i jenda, e mekap ermomo ate kami kerna rencana perjabun anak kekelengen, e mekap Ruspiandi Ananta Purba, si nibahan, e mekap i bas pemasu-masun tanggal 7, wari Rabu, jam 3 karaben. Erpengarapen kal kami man banta kerina, gelah ras-ras kita naruhken anakta enda, gelahna banci ka kita jumpa i bas tanggal 7 enda. Jadi, untuk kelanjutenna, e mekap kerja, kerna kerja adatna sibahan tanggal 8 wari Kamis, kita pulung i Balai Jekita. I bas si e pe pengarapen kami isempatkenndulah gelah banci ras-ras kita petunggungken kerna kerja anakta enda. Jadi enda undangen resmi man bandu, khususna BP Runggun GBKP kilometer 8, ras kam kerina perpulungen GBKP kilometer 8. Jadi, enda enggo sekali nari kataken kami, enda undangan resmi man banta kerina. Jadi, mungkin kami pe labo beluh ras gedang ngerana, banci itambahi sembuyak kami. Bujur. Jadi enda me enggo ipeseh abang sintua ndai. Jadi kami enda anak ipupus pertua Emeritus M.K. Purba, almarhum. Jadi kami empat sembuyak, abang enda i Bandar Baru, ia sintua, cege lit agi kaka kami, kaka kami i kilometer 8 kang ia. Aku cege lit sada nari turang kami, ia i Jakarta. Jadi, enda me ia kami Purba Margana, keluarga besar Purba Margana ngundang kita kerina. Memang iteh kami enda sangana Covid. Cuman ya, ertoto kita gelah Dibata si pedauh alang abat bas kita ras lit kesempaten bas kita. Jadi, i bas kerina kekurangan kami, enda me kata tenah resmi man bandu, labo mengkarus kami, la idahi kam sada-sada kam ku rumahndu. Enda me ia undangan resmi bas kami nari. Jadi bujur i bas waktundu, Dibata si masu-masu. Enggo banci kam kundul ku inganndu. Jadi, bujur sikataken man Tuhan Dibata, erkiteken kebaktinta enggo dalan mehuli. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Tuhan si masu-masu kita kerina. Tak usah ku cemas, Ia memberkatiku. El Shaddai, El Shaddai. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai. Tak usah ku takut, Allah menjagaku. Tak usah ku bimbang, Yesus peliharaku. Tak usah ku susah, Roh Kudus hiburku. Tak usah ku cemas, Dia